Oma pe rumah di mana? Rumah. Oh, so tinggal sini? Sendiri. Oh. Anak-anak di mana? Anak-anak jauh, di Singapura, di Jayapura. Mar nyanda perhatikan pa oma. Di Manado. Cuma satu di sini. Oh. Terus bajual sapa kase modal dang? Pinjam di koperasi apa? Oh, setor minggu. Satu minggu setor berapa? Kalau pinjaman 1 juta, 135. Kalau 1 juta, 135 per minggu, satu minggu. Kong cukup jo ini? Cukup jo mo setor dang dari ja bajual ini? Oh. Bisa, Bapak. Ini orang pe jualan ini. Oh, orang batitip. Orang batitip. Jadi oma cuma makang persen dari dong jual. Sama torang 2 persen. Oh. Ini dang tu tampa. Oh, baku bantu. Orang tua, mama atau apa? Tua apa, kena saudara. Oh. Di mana kote rumah? Ada di Tariang Baru, apa, di Lingkuas. Oh, di dekat sini. Jembatan. Pas mau masuk. Apa dia nama kote ini? Oh, apa itu? Kapus. Kapus itu toh? Di sebelah. Oh, oh, oh. Ini dang Mama Ara atau apa? Tante. Mama Embo. Mama Embo. Fam apa? Ya. Fam apa? Mahmud. Kopi lama. Pisang, pisang, pisang cipatu. Eh, so lupa, Om, so lupa tu nama tadi, dia bilang tadi. Apa tu dia pe nama? Apa tu nama? Ahmad, apa dia bilang nama tadi? Fajar. Oh, Fajar. Al Fajar. Ini perahu nama, jenis apa, Om? Perahu ini jenis perahu apa? Apa londe atau pelang? Pelang ini. Punya sendiri? Dari triplex atau dari papa? Masih ja pake? Apa arti Pananualen? Pananualen itu berasal dari kata Pendarualen, artinya itu kepala dulunya kan dari para leluhur kan langsung di apa, itu baku itu kan. Oh. Berang sange. Iya, iya. Dua ni sange. Dua ni sange. Su? Sukalai. Sukalai. Oh. Yang Jadi dulu tampa bakalai atau tampa ba apa ini? Memang ini tampa ini. Tampa memang dari Pulau Mindanao kan di sini depe. Oh, jadi orang-orang dari Mindanao datang di tampa ini bakalai di sini. Iya. Terus akhirnya dorang kalah. Dorang kalah, no? Oh, gitu. Sampai dorang kan so langsung pulang ke Mindanao. Bagaimana so depe cerita? Kan dulu kan tombak itu toh. Oh, iya, iya. Jadi ditanam oleh para leluhur sampai sekarang kan bertumbuh begitu bagus. Tombak wa itu. Tombak dari buluh. Iya. Kong Jadi ditanam, no? Memang da tanam. Da tanam. Dia jadi jenis bulu apa kalau bahasa Sangir? Itu kan panggil Kaleng batu ki atau apa? Iya, kaleng batu. Bukang kaleng baduri apa dia nama kalau bahasa Sangir? Iya, kaleng apa? Kaleng batu, no? Ada depe. Kaleng batu baduri. Kalau sagu duri bahasa Sangir apa? Iya. Kumbia apa kote? Kumbia larang to? Itu bukang kaleng larang itu? Bukang e? Bukang. Kumbia larang. Mar kita lia tu bulu itu ada depe duri sto. Iyo, ada. Ada itu. Terus di situ ada kubur-kubur. Iyo, ada. Kita lia kubur situ kubur Islam. Iyo, Islam. Sempat dapa tau keluarga sapa di situ? Cuma yang kita tau cuma ada depe nama itu Om Tahi ada di situ. Om Tahi. Baru yang lain-lain kita so. Om Tahi itu dikubur di situ. Iya, di situ. Tu tanah di Tanjung itu keluarga apa punya? Kurang tahu lagi ya, dia punya. Siapa? Tanah kok itu.